Chwng tabuk 3 nong colony Jampui par wngwi sokpaijak. O nai tongmano. Chwng o jaga sokpaijak. Eko Bajai soro ta, Bajai soro sokpaijak ta, eko hanya bisuni aswk hinkhe ba. Eko sitra khe tong. Eko Molsompara ta hai te tongsa. 3 nong colony hino na? 2 nong, 2 nong. 2 nong, 2 nong da. 2 nong colony ta. Arno ang phunukna. Sini bagwi chakumra tamo songnai bo mui borok da. Mui borok phano baja phano songkha ta. Borok bahai chang abo sadi. Bajar songnai mui borok songnai mui borok langa song. Jesa jeba songdi, chwng chaiman. Abo ta. Mui hingke pai hwnwi da. Kolomoni mwkhang rok kwbang song ba chalong chalong. Chakumra hukni bisik tor ya, chikon chikon no. Bukodong hukni mairaman bir tongkha sir. Nai di, ganti bo. Nalai gana kisa yango sokpalaijak bwla kisa. Yang kaga. Yang hukni mai hiko. Ang nugwi mano. Khaklu rok. Mai moto ba? Yang tai ko. Para se wngkha ya. Develop wngjakya. Tangkai. O para ni bwla. Develop wngya ta aswk. Hingke emno. Chwng ko tini beraina hinwi hailaimani bisi bai kwnwi. Norokno chajak khe ba like khaidi, comment khaidi. Comment khai saimano Jampui par wngwi. Ka yang kagasang. Masa kharkhe hai. Tang kharlaisa. Ta khardi. Ta khardi. Tan lachijak. Lachi hai de. Lachiya le. Lama kwchalma hailaimani chwng tini. Yang para. Mura mamang kisa. Current rok sorung na. Current kwrwi da. Norokno phunukgwi taisa. Oro sokpalai iko hanya guri lai tongkha ta kwnwi. Bisu bai iko. Da phona. Logi o tongo. Nwng aswk da bara. Tamo bara ba. Ang se bara hamala nwng boya se bara haja. O bohok bwsa thepkhe. Ngani camera khlai nukjakya. Tamo nukjakya. Nukjak tongla. Tamo se para. 3 nong colony puk. 3 nong colony, 2 nong colony sila ha bro. 2 nong sila. 2 nong colony pho. Tamo mo. Ha? Hai, hai. Thabo. Basai je. Acha.